الحمد لله المنزل الوباء على من يشاء من عباده ويرفعه عمن يشاء، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله الطيبين واصحابه الاجلاء ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم الى يوم الدين. اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم ونفسي اولا بتقوى الله وطاعته، تقوى الله وطاعته. ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. ايها الاخوه، ان موضوعنا اليوم العوده الى بيوت الله بعد إغلاقها والفرار منها. لماذا فررنا من المساجد؟ ولماذا رجعنا إلى المساجد؟ أخرجنا من المساجد بما كسبت أيدينا، الجزاء من جنس العمل. ارتكبنا المعاصي والذنوب، فربنا قدر أن نخرج من المساجد. يا رب، تبنا إليك ورجعنا إليك وأنبنا إليك. Pẽgr beene Wẽnnaam naab ning sẽn sikd balago yembs ninsã sẽn dat zugu Wẽnnaam maan bugu naab ninga a sẽn zẽkd balago n yi yem zugu a sẽn dat neb ninsã zugu Wẽnnaam zẽkd zugu n yi balago d maan kasd soab sẽn na n tũum tɩ d kaɩrna Wẽnnaam a yemb tãa Wẽnnaam zabda lagm n taare Wẽnnaam pa rat lagm n taar ye. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. A pa tar paga, a pa tar biiga bũmb pa raoa. D maan kaseta Mohamad yaa Wẽnnaam yem sõngã yaa tẽn-tʋʋma d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam salla n tɩlga n barka n neema ne a zak rãmb gilli n sak n kõb sɩda la a sahabs gilli bila istisna welgr sẽn ka be la ned wo ned sẽn wa n dɩk võona yẽn tʋʋm sõm sẽn tog n tã zĩndolb daare wa fãa logr poorẽ Wẽnnaam yemse m sagenda yãmba la menga pipi tɩ lagm taab n zoe Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla la kẽngã pʋga tõnd Wẽnnaam saglame n deng b taoore ahal kitaab rãmba sagla sẽn deng b taoora wa iyakum ne yãmba tɩ zoe Wẽnnaam renga d zoe Wẽnnaam Wẽnna kɩsd wẽn zoatba rũndã khʋtba wa yaa lebg n wa misaag wã khʋtba yaa bõe n kɩt tɩ lebg n wa misaag wã yaa bõe n dig tõnd n yiis misa wã pʋse leb n waame f da rɩ tõnd yiis logr poore la pag misa wa man aglagaha Allah Wẽnd n paga ka ned pagda Wẽnd n paga d tʋma tʋm tuuti tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ b paga misa wa d tʋma zũnug tʋʋma tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ b paga y maanda mam pa raate kẽe zags wã n pa raate misa wã bɩ d bãngdɛ d sẽn lebg n wa bɩ d bãngdɛ tɩ Wẽnnaam n digd yiib n soabdɛ. Nina sẽn dog t'a ka la pa yãab n pag misa wotone re la d yãan la bir maan gũsg de a le tõe n digd lame de a tõe n digd lame yɩ misa wã pa sɩya yɛsa yaa yell wɛ a na mikame tɩ yaa dũni yikr yaa ne fãa paama yell wɛ sẽn dag tẽeg tɩrg paama yelle sẽn tẽeg tɩrg bilm paama yelle dũni yikr na n linga wotoonde bɩ ned fãa ninga yame fa'alun lima yurid Wẽnnaam tũmda sẽn dat yas'al wala yus'al Wẽnnaam sokdame la yam pa sokd Wẽnnaam ye bõe kɩta tʋm woto ye d tuub leg n kẽ Wẽnnaam nengẽ tɩ la solution wa tubu ila Allah wa tubu ila Allahi jamian ayuha almuminun laallakum es tuflihun tuubi fãa gill n kẽ Wẽnnaam nengẽ sãn-sãnde la paam tɩlgre ade sã n pa tuuba na paam tɩlgre sã n pa tuubi tɩlgr pang na yɩ toogo لذلك المصطفى صلى الله عليه وسلم كان يستغفر في اليوم أكثر من 100 مرة. نبينا عليه الصلاة والسلام أريم ما أسف الله يقبغا ما بيسوكوي يوم بفاجي لا تونين به يتونين به توندا ويا لا في بوا إذا ويا بهم يبوا tɩ misa wa la n na n zekre tɩ d kẽer misa wã pʋʋde tõnd da ka mi tɩ yaa neemã ma arafna haq la marifa pa bãnga hakik bãngr ye tɩ da bee neemã pʋgẽ ye mosã la d bãng ya bɩ d gũus Wẽnnaam neemã wã d gũus Wẽnnaam neemã wã t'a sã n wa f nengẽ zaasõma de nabiyam kẽ Umuna Aisha woogẽ wã miki dɩpɩ sẽn yaa dɩpɩ koɛɛg sẽn dɛg wotone dɩpɩ koɛɛg sẽn dɛg woto lob woto tɩ rɛga yaa Aisha yaa fo paga Aisha gũus Wẽnnaam neemã wã bɩ koɛɛngã gũus Wẽnnaam neemã wã tɩ ala sã n loogã lebgr na n yɩ toogo tɩ ned fãa sõkame n ges a zakẽ wã yɛl nins sẽn be be yaa Wẽnnaam kɩɩs wala neemã wã wɛɛngẽ. Nabiyam yɛla hadis pʋgẽ man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afin fi jasadihi indahu quta yawmihi faka'annama hizat lahu dunya bi asriha aw bi hazafiriha nini wa vẽega beoog yãmb pʋgẽ wã t'a be a zãma wã pʋgẽ tar laafɩ bas ne yam t'a yĩn-koma tara laafɩ zĩm pa zabde t'a tara raara rɩɩbo a zog ne wã rɩɩba a tarame n na n liibg tʋg n t'a zabra a tarame yẽ soab Wẽnnaam nengẽ yaa wa b tigma dũni gill n kõ bɩ d bãng bɩ d dɩk tɩ hadiisa tɩ ye waa zũn kõdgo nabiyam saglame yeel yaa igtanim khamsan qabla khamsin zoe n zɛɛg n tʋb yɛla nu tɩ yɛla nu ra wa ye shababaka qabla harmika fo wa tɩ yaa zenda zɛɛg n tʋm tɩ kuulum nan pa wa ye kuulum sã n wa f na n wa maana nins fo zenda fo sẽn yaa zenda zɛɛg n tʋm la f tũ soaya n tʋm zɛɛg n tʋm rɩk bãngdbã n lʋɩs taoore n tʋm zɛɛg n tʋm rɩk nin-kẽembã n lʋɩ taoore yaool n tʋm zɛɛg n tʋm rɩk fo kẽem dãmbã n lʋɩs taoore yaool n tʋm da rɩk zɛ ne sẽn da pisa sã n zabdɛ da rɩk fo bõe fo pisa sã n rãmbdɛ tɩ yaadɛ tɩ Wẽnnaam yõk f lame dɛ fo sã wa lebg nin-kẽem yɛsa zo Wẽnde la f ra zĩnd ne nebã n togd fo sẽn tʋm fo sẽn wa yaa zenda wakate sũ-nuug rãmba yɩ yãmb yɛla hadis pʋgẽ nebã fãa gill paamda yaa fo. Illa almujahidin sãn ka neb nins sẽn tʋmd b zũnuubã wẽneg n vẽlgd b zũnuubã n gomd n wilgd neba bilgũs ad yão pãng pa tõe n tʋm tɩ yɩ sõma dɛ sã n pa tũu sore wa sihataka qabla saqmika fo wat n tar laafɩ wa zaɩg n tʋm tɩ bãadã pa wa ye zaɩg n tʋm tɩ gɛɛbd na pa wa ye zaɩg n tʋm tɩ kooko na pa wa ye zaɩg n tʋm tɩ pʋ-nord na pa wa ye zaɩg n tʋm tɩ tãnsõ na pa wa ye zaɩg n tʋm tɩ bã-yood na pa wa ye tɩ wa zĩ n maan nims ye pĩnd n yaa la pĩnd n daara tɩ n tʋma yã wande c'est trop tard. Wa ghinaka qabla faqrika zaɩg n tʋm fo nuk wa tɩ n zãada fo me sãamba ra kãaba tɩ ra paas tɩ ra kãaba ra kãaba wẽnd n kõ maal la wẽnd n kõ sã tara kãab sak n deeg t'a wẽnnaam n kõ la b bãng tɩ a wẽnnaam bob t'a naaba togs bark yaoom daare rɩk fo azaka n zay n zayg n tʋm tɩ talem nan pa wa ye rɩk azaka n zayg n tʋm sõn karen-biisi n kɩt kãmba yɩ karen-biisi qur'an karen-biisi tõnd yĩmamda zagm n nanda zags bebe n maan nimsa pa tar biis n na n tɩ taoor n karem pʋʋs zaka pʋgẽ ye tɩ zaka pʋga nina zĩime tɩ alhamdulillah yaa yooko pa tɩ lʋɩ n pʋʋs nebã ye zaka pʋga yaa yãnde la yaa n tara mõe la a taoa ka ne wẽnnaam dĩinã ye a taoa ka ne qur'an karen ye finance karen qur'ana ka be ye yaool n dat nebã koam tɩ bao karem karem nebã koam wa karem n kõa nebã karem koam wa lʋɩ taoor n pʋʋs n kõa la fo nengendo laara na yɩ problème dɛ laara na n weoogame sã n miim ra rogde fo sã n mii bɩ f ra rogde f sã n doge na n yɩ yell laasre sã n pa tẽ tɩrg ne koamba ne arzɛka wa faragaka qabla shuglika sã n tar vʋɩɩgo bɩ f zayg n tʋm tɩ sogda wa ye wa tɩ kendame tɩ tata sek menga dũni gibda pa yita sababo pa tõe n lagm nebã n pʋʋse ligdã bao b yĩnga koamba nonglem pa tõe n tʋm dĩinã tʋʋm ye kõmd yĩnga a pa tõe n tʋm dĩinã tʋʋm ye pa tar a fɛɛl ne wẽnnaam dĩin sõngr ye yẽ giblgã n pake yẽ tikrã n pake réunion bɛgs na n maneg commerce a yẽ n pake dĩinã commerce dĩinã réunion wã dĩinã sagsa dĩinã yɛla ka paka ye mais la watan wa wa hayataka qabla mautika fo yũurã me wẽnnaam nug wã nan nan nanda bɩ fɩ zɛɛg n tʋmdɛ tɩ wẽnda wa gʋsga n dee ye wẽnnaam lɛɛgra me wa wakata ne pata bɩ f zɛɛg n tʋm b nan bara yaa wã bɩ f zɛɛg n tʋm pĩnd pĩnda tɩ b ra wa rɛɛga ye wakata sã n ta b na n deega lame. Wakata sã n ta b na n deega lame malɛka na n deega lame tɩ tɩ weede wẽnnaam sãn da yaool maan ba yaa 30 minutes n tʋm tʋʋm sõngo kalla pa tõe n paam dɛ 30 secondes pa tõe n paame bɩ zaya fo sã n wa zĩig tɩ yõor na n pa yigi mao tɩ fo rãmbga fãa gilla wẽnnaam yelle la tansa nasibaka min adunia la fo rãmb dũni wã la mao tɩ wẽnnaam rãmbga zĩnd sʋk wɩsgo qasim awqataka lillah pʋɩ fo wakat rãmba wẽnnaam nengẽ wẽnnaam lɛɛre ba yaa kũum wa wẽnnaam n lɛɛra tʋmda lame بارك الله لي ولكم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah ala ni'mati al-amn wal-afiya wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tẽgr beene Wẽnnaam neema buud fãa yi Wẽnnaam kõ tõnda buud Wẽnnaam baraka. Wẽnnaam yel wama bikum min ni'matin fa min Allah. Fo wa tʋg n paam neem fãa gilli bãng tɩ a yi Wẽnnaam nenge rɩnga pʋʋr Wẽnnaam baraka ne a maana segl sõngo tɩ lebg n waa woto wã naab ning n kõ tõnd laafɩ. Wẽna paa tẽngã laafɩ, Wẽna paa tẽngã laafɩ, Wẽna rok maagã n baado moẽmba kosi Wẽnnaam tɩ yãmb la kʋʋ tɩ reeg rãmba. Almuwahid ne ning yaa tawhid soaba a sã n kõ Wẽnnaam, Wẽnnaam kõta lame bɩ kõ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zek balaga n basa tẽngã la lislam tẽese a zama zems d maan kaseta Mohamad yaa Wẽnnaam yem sõng yaa tẽn-tʋʋma f fãa loogã pʋʋr fãa lagem taab n zo Wẽnnaam la tũ Wẽnnaam la tuub leb n kẽ Wẽnnaam mengẽ. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wẽnnaam pa tɩ rɛgd zãma kẽng alhaal ning alhaal ning bɩ pa raad dɛ sã n pa zãma wa n teda sã n tedg tɩ Wẽnnaam teda tõnd tedgame tɩ Wẽnnaam tedge la sã n tedga Wẽnnaam tedgdame la sã n todge Wẽnnaam me todgdame la Wẽnnaam maan kuudu tõnd tõnda tedgame wa kuudmã kẽnda bɛɛla tedgame wa paaba kẽnd bɛɛla tedgame wa tɩ wẽgma yaa wɩsgɔ tedgame wa zakba yiir ye tedgame wa rãamdãmba yaa zĩigã fãa yɩ tedgame wa tẽeg tɩ kaba ye tedgame wa tɩ Wẽnnaam tedg wa la sã n tedg n sã n tɩ lebg neere Wẽnnaam tedgdame Wẽnna tedgd yĩnga la rẽ tɩ d be Ramadan kiu pʋga. Ramadan kiu pʋga a waame a loodame ka an lam takun bil ams a waame la a loodame Ramadan kiu pʋga la d sẽn be wa rasem peoogã pʋga ned fãa tara bãngre. Ramadan kiu pʋga ned fãa tara bãngre no-loeera zaka paa gilli tagem noor sẽn lok bʋda ninga maan ned yã bʋda ninga d fãa tara a minim ba wa mikame tɩ a bilfu tara a minim ka leb yaa gom wɩsg ye lebga tʋʋma la pratique lebga tʋʋm la rat mosã rɩɩ fo paama a bãngra yʋʋm bɩtɩ fo paama a bãngra yʋʋm tat fo paama a bãngra leb dat rõda yɛs n paase fo menga miim wa leba boe mosã tʋʋma mosã rẽ kɩt mosã sẽn dat tɩ Ramadaana kiu pʋgẽ wã koɛɛ-koɛɛga sẽn pa na n woglge asawm ala wajhi lmatlub fo loe noora sẽn yaa neng ning Wẽnd sẽn data fo sã n ka mi yã wã buu moẽemã n tʋg n sõkba tɩ b na n togsa fo no-loeera sẽn yaa neng ning Wẽnd sẽn data paka la b na n wa deta n togse alqiyam yukma na fi dãmba tarawih pʋʋsgɔ sã n ka mi sõma n paka d na n pʋʋs yɛla pa pʋʋsdɛ sãn pa zaase qiyam layl la kul fa yĩngã pa na n pʋʋs qiyam layl n pa pʋʋsa zaase n pa tar karen-biisã n pa tar koam nins n karemba bãng y na manega bãng y na manega dɛ tɩ yãmb miime a dũni wã sã n yiki na mikame tɩ a woto na n yɩ laasre dũni wã sã n yik alhaal kãngã fo sãn tar laasre yaa alhaal kãngã n be qiyam layl lebga zagsẽ a na n pʋʋs fo na n ges mosã a doa yaa kiu yaa doa kos tɩ doa yaa kos tɩ reeg kiu wa bil akhas inda al iftar tɩ y fãa gill kaoora wakate lislam ba yãmb 65% wã gilli maoẽ tɩ zaabr fãa yel na n kao fãa bɩ kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokd ne arzẽna la a maana tɩ segs wã la a rok balaga n basdo tɩ Wẽnnaam deegame Wẽnnaam Allah la yarud dawata sa'im Allah la yarud Wẽnnaam pa lebsd no-lɔta kosg ye bɩ d belg pʋgẽ kose a Omar yeelame tɩ noogã na reegã pa be sãmbs ye kosa mosã la yella mosã fo nama neng ning kosa mosã la yella الصدقة يقول مصطفى أفضل الصدقة. Sadaqa fi Ramadan, yel-sõmd doa sẽn tɩ yɩɩde, sãra sẽn tɩ yɩɩde Ramadan kiu pʋga. Ned fãa mi wã. E Abu Toram rɩɩb lɩlgre, rɩlg neba n tar b wẽng rãmba zoe wẽnga, rɩlg neba, neba tara nimbãanega n tɩ yɩɩd fãa gill b nins sẽn yaa bõe n digr n yiis zagsẽ wã. B rata rɩɩbɔ y maaname maane tɩ yɩɩd woto tɩ ad yaa yɩɩd ne yɩɩdɛ fo kõpa rata rɩlgde miskimba ata lɩlgre taarifo misimã fã yã bala miime, sã n geem yĩngã bala miime, bãmba sõma ne sõngre la yasaluna nasa ilhafa, pa kot neba, pa pɔgd n bõog ne n pãng ye sʋʋra menga bala n kẽnde mibla be gesb rãmb yelle wal aitam la kiibsã la d maan neere ges rogmã yelle. Ramadan tʋʋla n be wa ges rogmã yelle. Yãmb yel tɩ bõe, arrahimu muallaqu bayna alsama wal ard, rog n bee yĩngri saala tẽng sʋka tɩ yɛ tɩ yaa wasala Allahu man wasalani, Wẽnna tong ne ning n tõnga mam rogem, wa qata Allahu man qata'ani, la Wẽnna wãa ne ning n wag mam rogem. Taftir saim maane no-kaoor n kõ neba n tara bʋɩmã, maane no-kaoor n kõ neba, neba tara nimbãanega, wi simple menga, wi koɛɛngã meng, mogra menga n zĩ n tar tɩ n paam menga ye tɩ zak rãmb rɩ tɩ m fãeeda fo men get fo men ka paabla yaa mui yoro f na n dog bɩ fo me fãa n kõ neba yaa 50, yaa 50 la f na yaa bõe pʋsg la f na n doge, yaa f na n tɩ tɩ moe sagb n kõ, yaa wẽna yĩnga sahaab sã n paam Wẽnnaam kõ sahaab sã arzẽna tɩ b meng paam arzẽna kiba tɩ b na n kɛ tɩ n vʋɩ dũni bɔr zugu maza amil bõe la maane, yaa bõe la maane tabahu bima qil, tʋma bũmb ning b yeela. Qira'at alquran, qur'ana karengo. قال الرسول: يا ربي، إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. بيامي يبدا يا فهم سوا أرمن بون نمريكا قرآن ما نبودو إن لين سانفرا ودالك كيو تريكا نوين ما نقول ليلة القدر بوبو يا رحم كيف بقول لهم دوا فسام باما وين نبوتي كوي بيني لا تابي وين لوكدو، وين لوكدو، وين لوكدو la yaa concentration n bɛ be. النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا دخل عصر الأواخر شد مئزرة وأيقظ أهله. أوين السبعة داس وسيرة لا نكا ذكرم أمين تلاقي من الناس في ذكرم يلي أنكا ذكرم با بيكم قمنا وين نبرهم بيجا كوا بيجي. ألا وصلوا وسلموا على نبينا محمد، وقد أمركم بذلك بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، ووحي صفوفهم ووحد كلمتهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا واوطان المسلمين. وين لوكتين للافي، وين لوكتين للافي لا تيانا مبانgi تيتيا la bonbon somse ti wẽnnaam det n kosa b bãnge n tẽ tɩ la gom-gom sõmse tɩ Wẽnnaam taab n det n kosa tɩ lagm taab n bʋɩ t'a boka a 1960 tãag mosa tɩ d sẽm ne tĩig zemsã fãa la wala lagma taab n bʋɩ tɩ yaa boka b kell n bas tɩ wotoonde la gaa tɩ n pʋʋr n puk namse. اللهم ارفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات، اللهم جازهم بالحسنات، واغفرنا وارحمنا اذا سرنا الى ما ساروا اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا صلاتنا وقيامنا وصيامنا واستغفارنا وتوبتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.